Mab khi kuv tes, ntoo tais kuv taw, kuv nyob nuav es koj tuaj dlaab tsi? Ua cas xyoo no, ua cas xyoo no, kuv hauv pliaj twb do, mas zoo zoo nraug tuaj os. Koj tsis koj? Kuv tawm hauv TV na, TV pawv. Nws muab TV koj es daim niag ntaub koj muab dai nram koj xwb ne. Yog TV no. Niam, es nej tej laus txoj kev sib nco, ho sib nco zoo li cas no? Me vauv, peb tej laus no ces luag niaj hnub hais tias qhiav laus ces qhiav ntsim, neeg laus ces neeg yim. Me vauv, tej no ces tsis hais los koj yeej paub li lawm los mas. Los, niag heev npaum li koj diam na niam. Ces yog li ces hmo ntuj koj kuj pw tsis tsaug zog li. Hais tsis los mas me vauv, peb cov niag neeg muaj txiv no ces pw kiag lawm ces yeej los yuav. Koj dag, koj hais dag kuv xwb. Yog koj tsis ntseeg, koj muaj peev xwm noj ntag. Koj xav hais tias kuv tsis muaj peev xwm noj no los? Tsis xav hais tias koj muaj peev xwm noj. Kuv noj kiag. Noj. Kuv noj tiag hos. Noj. Ua cas koj yuav muaj twg kuv hais no? Noj kiag, noj kiag, noj kiag. Nyab, ntshe kuv tus tub yuav yuam kev koj xwb os. Nws phem li koj, ntshe kuv tus tub yuam kev deb kawg li lauj, phem lim hiam npaum koj na. Txiv, tsis yog koj niag tub yuam kuv yuam kev os, yog kuv yuam kev los yuav koj niag tub lawm xwb na. Koj txiv, twb tsis tau ua na. Tsis tau ua thiab los? Koj kom kuv sib zog ntxiv koj thiaj qhia los? Qhia kiag mas. Mam qhia mas, ua teb.